Malaysiar mazé añára Rohingya ókkole Malaysiar citizenship ola apply goittó giyé buli hoiyóre, te kissú kissú añára Rohingya ókkol zetará fuaindóre dase surot banalla JPN office or mazé giyé, toi manúic híinore dase video gorí, sóbi gorí baade, toi e decór kissú kissú hóraf maincé dase social media mazé post goijjé, toi post gorí baade hoóde Rohingya ókkole kiyólla hoóde Malaysiar citizenship ola apply gorí fare, ar hoóde hítara kiyólla hoóde JPN office or mazé zai faijjé héen hoiyóre dase, toi zetará añára naforot gorí hítara dase lekaleki goijjé, toi híin dase bicí viral ónor zoriya, toi Malaysiar ze department or torfóttu dase Malaysiar citizenship ore de, toi department híbar torfóttu dase híinore fai baade, toi aziya 20 tarík August or mazé dase, toi híinor babote detail or sáte bicí lamba gorí lekíyore buzáiye, toi zinnín dase JPN or office or mazé baár decót tákole za, híin kiyólla zade, hítara ki Malaysiar citizenship ola apply goittó zade né, naki oinno hamolla zade héen hoiyóre dase. Toi Malaysiar zennúa Jabatan Pendaftaran Negara asé, toi zibáre short mazé JPN hoó, toi híbar torfóttu bicí lamba goríyore aziya lekíyore buzái diyé. Zibáre English or mazé National Registration Department hoó, zibár torfóttu dase endilla identity card or dase dede. Toi híbar torfóttu dase aziya 20 tarík August or mazé hoiyé de, zinnín hodún héndilla social media mazé fake information ókkol share goré, héndilla bidecót tákole Malaysiar JPN office or mazé héndilla IC la apply goittó giyé buli hoiyóre zinnín viral goré, yián ekkán hoóde fitna, mani yián ekkán fake information. Toi aró Malaysiar JPN or torfóttu hoiyé de, zinnín hoóde bidecót tákole JPN or office or mazé za, ítara honó hoóde Malaysiar citizenship ola apply goittó zade no, bolke hítara zade, hítarar fuain suain zinnín Malaysiar mazé ó, inore dase daftar goittó zade, yáni register goittó zade, en no de hítarar fuain híine dase Malaysiar citizenship faibo de héen no, cúdu hoóde uán goittó zade, taráttu fuain ó de híin dase, fuain híin sóiyi Malaysiar mazé óiye de híin dase, ekkán proof goittó zade, mani register goríyore dase, yián ekkán hoóde daftar goré de cúde, en no de hoóde hítara hoóde Malaysiar citizenship faibo. Ar hoóde hítarare zenan ekkán hagos diya za, hagos yián hoóde pink color or diya za de. Toi yián mazé hoóde saf saf gorí leká asé, bukan warga negara hoiyóre, yáni Malaysiar decótta no hoiyóre. Toi aró JPN or torfóttu hoiyé de, ze honó ki héndilla video, sóbi wagaira ókkol loiyóre héndilla fake information fitna ókkol goríbar age, toi sóiyi zenná reality asé, yiánore zanonnan zoruri. Hondilla zinnín bidecót tákole JPN or office or mazé za, ítara ki sóiyi sóiyi Malaysiar citizenship ola apply goittó zade né, naki oinno ekkán hame zade, toi yiánore dase zanonnan beci zoruri. Toi no zani baade zenná reality asé, yiánore no zani baade, toi cúde social media mazé lekaleki goille no óibo hondilla, bidecót tákole kiyólla Malaysiar citizenship ola apply goittó zai fare, kiyólla fare de. Toi héndilla hodún lekaleki gorór héen goille, toi dhoóñr dhoóñr dase fitna ókkol hoi de. Toi yatolla boiyóre JPN or torfóttu hoiyé de, ze honó uggwá video sóbi wagaira ókkol loiyóre ze honó ekkán goríbar age, híyanor babote reality ókkol zanibálla buli dase kucíc goríba héen hoiyóre dase, toi JPN or torfóttu hoiyé. Toi aró JPN or torfóttu hoiyé de, Malaysiar hókumotottu honó ottór mazé hoóde bidecót tákolore citizenship no de. Toi ítara zade cúde hítarar fuaindóre daftar goittó zade, tará daftar goré de hagos yián foijjonto hoóde ekkuare saf saf gorí leká asé, bukan warga negara hoiyóre. Mani Malaysiar decótta no hoiyóre dase hagos yián foijjonto leká asé. Toi yatolla buli aró dase tuáñra social media mazé honó ekkán goríbar age, fitna goríbar age, toi zenná reality asé yiánore zanibálla kucíc goríba héen hoiyóre dase, toi JPN or torfóttu zetará dase híinor babote fitna ókkol gorór social media mazé, ítarare yó aros goijjé.